Jotono lamsogo ani YouTube channel tinini video hungke vlog video si ungnai Christian Kwthar Kailai Panda bahike kai norok tini ani o video ni bisingtei nogui mannai aboni bagai ani o video no pilan si pai thak jora nai tongdi hamse Kwthar ke ani buprangju bini mungke lili Jamatia boke jela gangmukni Jamri Kwthar ni mungke Sunil Debbarma boke takar jolani bokrokja kaitni samung tangnai missionary ba pastor lai tongo mia hike hamjor hoja tini pungo sing thanglaikia bas bai tabo nokol lai tongo singdo borok ni kaijak mani date hingke 14/2/2025 Omo hingke main gate tabuk sing gari ni nokol lai bisingo hablai tongo oro hingke photo bujajak nai photo section oro hingke yak sujak nai oro maisa jaknai oro hingke rest rok laijak nai tabo hingke sing 400 thanglai tongo 400 se kailai nai ba signature nalai tongo Special song tangsa rojab mani je jagao Jamri Kwthar pustin kelaijak pastor ni aro hunke darlong mama ke borok ni mothani borok ni pastor kaijak mani hnei borok phailaijak ke borok sikla sikli borok ni team borok special song tangsa rojab mani belai khorang kutui baike belai khana tongjaka nono hamjago ani hamjak mani nono phunuk mani o jastem angbo nonorio yastem selailai mani hamji Kwthar bai Jamri Kwthar ni narau konai sister bor inthai grei kha brother sar bor inthai grei kha tini hik sang nayong kha oh kutui kesak no sarudi borok ni mothani special song tangsa rojab mani belai khina khorang kutui baike tabo hingke special gift program khlai tongo mononogui ang belai khina bokha tongthoka tam hingke borok ni amsai ni gobang ma charge tongo joto charge ni no rang bai mani bai borok gift lai phaimani te borok ni amsai ni gobang ma department tongo gobang ma team khlaijak tongo sikla bodol sikli bodol Serai bodol, buma bodol, buha bodol, Paris Council body, WF, bo haike, laijak tongo jotono borok give life haimani. Mono fast ang je Christian Kailai Panda mo haike extra special give life haimani ang mugo. Kebas sini oro rok hingkangke subalai fano motha kaisa rok subalayo jati gusti takhu bukuk to subalai nai no haipano je mothani bisingo hingkangke motha kaisa rok se
suba layo haipano joto mothani phai asuk area kotor mani joto mothani phai suba lai mani asuk nuk thaya WF. piaba borok omo haike joto mothani no phai suba mani omo belai khina angka hamjak kha omo haike sung suba lai na nango omo haike sung kaitini hamjak mano bagna nango joto mothani suba phaijak haipano oro ang video joto tisajak ya tabung ke sung mai sanani bagai ready englaijak selai rok bo mai okijak laikha sung bo okijak no tamni ke time saw barangi thangkaba video record kaham ke khlai malia mai sawi tongma bagai asukno tinini video jotono no hambai.